Lub ntiaj teb no tsis muaj leej twg yuav ntse dua leej twg li. Nyob zoo, ntawm no kuv yog Hmoob Txhawb Siab. Nqe lus kuv yuav hais tom ntej no nws yog nqe lus hais tias lub ntiaj teb no tsis muaj leej twg yuav ntse dua leej twg li thiab yuav txawj dua leej twg li. Nws yog li cas kuv hais li no no, peb los mloog rau tom qab no tau na. Yog hais tias nej yuav cia kuv mus ua luam dej nrog ntses, txawm li cas los kuv yeej swb ntses xwb. Ho yog hais tias nej cia dev mus nce ntoo, ces dev yeej kawg yuav swb liab xwb. Muaj ib tug tib neeg nws txawj ntse tshaj, nws kawm tiav doctor mus lawm, thiab nws txawj ntse rau sab khemis. Nws li nyiaj hli ntawd ywj siab li siab tau txog saum xees nyiaj los yog peb lus Hmoob hais tias saum ntsuab nyiaj lawm xwb na yom. Tiam sis thaum lawv kom nws mus zaum ntawm lub taub hau tsheb tsav tsheb, nws kuj tsav tsis tau, vim hais tias nws tsis muaj peev xwm yuav los tsav tau lub tsheb uas zoo zoo ntawd, thiab nws tsis tsim nyog yuav los tsav tau li. Ho ib tug phooj ywg, nws ho muaj nyiaj nplua nuj thiab nws muaj nyiaj ntau tshaj plaws txog saum ob peb roob los yog ob peb lab xwb yom, saum lab lab nyiaj ntawd xwb, saum roob roob ntawd xwb na. Tiam sis thaum kawg nws kib tsis tau qe noj, nws kib qe thaum twg ces qe kuj hnyiab tas li xwb. Koj sim muab xav seb nws yog vim li cas no na. Ib tug neeg nws txawj ntaus tes taw, nws nqe ntaus ntawd yog saum ntsuab ntsuab nyiaj lawm xwb, los yog xees xees nyiaj xwb, tiam sis ib lub qhov muag teeb hauv nws lub taub txias tuag lawm nws pauv tsis tau, vim nws yeej tsis txawj li thiab. Peb tib neeg yeej tsis muaj ib leeg uas yuav zoo 100 percent los yog 100 feem pua li. Peb tib neeg yeej muaj ib tug uas nws muaj ib qho phem muaj ib qho zoo. Yog li ntawd koj tsis txhob muab yam uas koj ua tau los yog koj txawj ntawd coj mus thuam rau lwm tus los yog piv rau lwm tus, vim nws yuav ua rau lawv saib tsis taus koj thiab vim koj twb saib tsis taus koj tus kheej lawm. Thiab koj tsis txhob thuam yam uas koj txawj ntawd. Txawm li cas los lawv yeej ua tsis tau zoo ib yam yus thiab lawv yeej tsis txawj zoo li yus li. Txawm yuav zoo dua thiab txawm yuav phem dua los peb txhua txhua leej yeej muaj ib sab tsaug ib sab kaj. Tau ua phem xav phem, ua tsis yog ua yog xav yog. Peb txhua leej yeej yuam kev hlo dua lawm. Tsis txhob cuav zos tog tog xav hais tias yuav muab tus no thuam rau ub rau no, hais rau ub rau no. Nco ntsoov ces hais tias peb tsis yog taug kev mus saum huab cua tau. Qhov chaw uas yus sawv thiab qhov chaw uas luag sawv ntawd nws yeej sib txawv deb lawm ntau. Koj sim qi muag ib sab los yog pov ib sab qhov muag hloov mus hloov los li ntawd seb, vim hais tias sab xis nws ntsia pom dua ib qho lawm, sab laug nws ntsia pom dua ib qho lawm. Ntsia ib qho chaw tab sis nyias yuav txawv nyias. Sab laug ntsia pom zoo dua ib yam lawm, sab xis kuj ntsia pom zoo lawm ib yam thiab. Koj muaj nyiaj khaws txog saum roob roob thiab tus uas tshuav nuj nqis saum roob roob, ob tug tib neeg no yeej ntsia lub ntiaj teb no sib txawv lawm ib yam, yeej tsis sib thooj. Tsis txhob mus nrog luag sib cav sib ceg rau saum huab cua lawm, vim hais tias nws tsis muaj qab hau thiab yuav ua rau koj tag koj lub sij hawm mus yam uas nws tsis muaj nuj nqis rau hauv koj lub neej li. Peb nyias txawj nyias ib yam thiab yeej ua tsis sib txwv li. Koj txawj ib yam kuv txawj ib yam, thiab peb nyias sawv nyias ib qho chaw, thiab peb nyias nyob nrog nyias ib sab huab cua los yog ib qho huab cua, vim tej huab cua ntawd yeej ua rau peb nyias xav nyias ib yam thiab nyias txawj nyias ib yam. Tej huab cua ntawd nws ua rau peb xav tsis sib xws thiab peb lub neej tsis sib xws, kev noj kev haus los nws yeej tsis sib xws li thiab na. Qhov uas nws tseem ceeb tshaj plaws ces hnub no koj quaj los yog hnub no yus quaj lawm, yog li ntawd tag kis koj yuav tsum sawv los luag tau los yog muaj kev kaj siab zoo siab, thiab tag kis koj yuav tsum luag tau xwb ces zoo tshaj plaws lawm. Es tsis txhob xav ntau ntau thiaj li tsis ua rau koj puas hlwb tau thiab na. Ua tsaug ntau, ntawm no kuv yog Hmoob Txhawb Siab, peb mam li sib ntsib dua.